Assalamu alaikum belek canlıların görüntüleri. Bugün 17 may. Stari Talçok'ta жүрөбүз. Мына төмөнкү Алакча деген. Stari Talçok'ta мына мындай соодаlar болуп атат. Мына элдердин баары көчөгө чыгып, көчөттөрдү эметип атыптыр. Азыр мен сиздерге мына мал базарын тартып берүүгө аракет кылайын. Мына Stari Talçok'ta Самат дегенин коросуна келдик. Мына Саматтын койлору. Самат канча сомдон канча сомго чейин болот? 4,5-дан 10 миң сомго чейин. Мына козулары 4,5-дан экен, анан чоң койлору 10 миң сом экен. Арасында 7,5-8 7,5-8 дейт, мына тандап алса болот экен. Мына жерден телефонуңду айтып коюңузбу. 0707 46 33 27 Самат дегенин коросу. Stari Talçok'ta. Samatка звонтет коя алсаңар болот. Бүгүн 17 май. Мына Саматтын момундай козулары бар экен. Коздар канча? 4,5. Мына 4,5 дейт мына козусу. Мына койлор 7 миң, 8 миңден баштап 10 миң сомго чейин дейт. Мына Саматтын коросу. Манас деген аксакалдын коросу экен. Мына жерде азыр жаңылап келди. Мына койлорду 6 миңден 10 миң сомго чейин дейт. Мына аралаш экен баары экен. Мына момунда козулары бар экен, токтулары бар экен. Мына момунда аралаш бар. Мына мол машина менен алып келген экен. Жаңылап келип түшүрдү. Hem telefon numarasını айтып koysanız. 0700 0700 18 96 96. 18 96 96 Manas деген аксакалга çalasыңар. Мына Stari Talçok'ta мына ушундай баалар экен. Мына Абдыракимдин коросуна келдик. Абдыраким канчадан канча сомго чейин болот ат койлоруң? Токтулар 6 миңден 7,5-га чейин. Чоңдор 8,5-га чейин. Эң чоң канчага чейин барып атат? Эң чоңу несиби? Жок, баасы. 9,5-10-га чейин. 9,5-10-га чейин болот ат дейт. Телефон номерин айтып коюңуз мына Самат. 0707 0707 26 78 78 78 90 деген. Ушу телефонго чалсаңар мына Stari Talçok'ta. Мына Саматтын коросу. Мынакей. Мында койлор бар экен. Так, ким атың эмне? Атын айтып бере, тартып Кумар аты, Кумар. Кумардын коросуна алейкум ассалам. Манас аке деп коебуз, Манас аке. Тарттымыз ya. Кумардын коросуна келдик. Мына онда Кумардын эми койлордун бааларын айтып койсоң канчадан канчага чейин барып атасың? 6,5-дан жогору. Мына 6,5-дан жогору дейт. Мына Кумардын койлору. Окей. Эми телефон номерин айтып койсоң мүмкүн чалып алкалагандар бар. 0500 36 58 16. Мына ушул телефонго чалып кайрысаңар болот. Stari Talçok'ta. Бул Кумардын коросу. Мына койлор бар. 6,5-дан 10 миңге чейин. Мына 6,5-дан 10 миң сомго чейин экен. Мына. Я. Жээнбек. Жээнбектин коросуна келдик. Мына Жээнбектин койлору канча сомдон канча сомго чейин болот ат? 6 миңден 8 миңге чейин. 9га чейин бар. Мына 6 миңден 9га чейин дейт. Айта бер, бул токтубу? Жок, ургач козу. Козубу? 6 миңге. Мына могу козусу 6 миң сом экен. Мына ке. Ушунун канча болот? 7,5, мына могу кой 7,5 экен мына. Момундай. Мына кою 7 экен.
Mana. Mana bulgança 6,5 oldu ya. Mana 6,5. Semisine kana koyulur mardın ya. Mana ke. 6,5 mı? 6,5 mana mo 6,5. kımbat 9'ga. 9'ga mana kuyruğu var 9 ya mana kuyruğu mana. Monda koy 9.000 bolat ke. Bulgança oldu. 7'ge ya. Mana ol 7'ge. Mana starый talçoktu. Mana gelip kalsan tandap alat kesen. Mana ona jeri bar teң semiz jakşınakka koyulur ke. Mana. Onda kuyruğu. Mana ke. Jakşı semizler var ken arasında. Жақсы малар, жақсы бит қозылар, ургачы қозылар бит. Мына мондайлар бар. Bulgança oldu. 6,5 Mana 6,5ga. Mana ke 6,5ga mana monda koy. Mana. Mana bu kozgo çorgo deymi? Boru eken. Mana mo boruk bar eken mana 6,5ga deydi. Mana starый talçokta mana ушундай mal bazarda ушундай болот баалары. Atım Manas болот. Mana Manastın korosuna geldik. Manas kana koyulorun kançadan kançaga çeyин bolot ekan. Koylar 7'den öydü adı mende. 7'den öydü, onun çoğun koyulor ya. 6.000'ge de biri aldık oldu. Mana anda telefon numarını aytıp koysun. 708 menen 20 39 35. 708 menen 20 39 35 men. Mana Manas degen uşu balaga çalat kesiңер. Mana starый talçok. Mana bu koyulor. Manastın koyulor jalan çoğundor kalıptır bu жерде. Kızıl koydu 8'de otam tuş berim dagı mo. Mana kızıl koydu ya. Karanda 8'de otam tuş berim. Mana 8. 700 somdan koy berim. Mana 8.000 somluk koyulor var eken mineki. Anda süйлөшүп өткенсиңер, şüpür etken. Mana Manastın korosu. Tak, hem onda Askat'ın korosuna geldik. Mana Askat'ın korosu. Kançadan boldu? Yok, bularımız arzakta 2 koz var, 5 milyon. 5.000'den ne? Mana ol. 5. Buna mı? Gel 5.000. Mana göster. Bu kara oldu. Mana. Kara. Mana Askat'ın neme Bulgaçı korosunda erkek. soğuda yürüyor. Erkek. Ma biri urgaçı, biri erkek. Bu hep otan erkek koz. Başkaları. Ya. Başkaları. Başka yok bende. Yaktan karap var mısın? Sizge kanda yürüyor. Mana 5.000'ge de alır. Toksu bak. 5.000 düşmeyiz. Yok, olmam var. Sen nasıl? Düş. 2 kut toğuslarından bırak. Moğol toğusta, Moğol 9.300 lira. Bu 2 koz satılmaydı. Moğol 5 lira. Ya ol bir urgaçı bir emedi alıp koyayım. Hey, Askat bul degen bakkan gel alat duruyor. Bir erkek bir urgaçı dost koy. Şu bakkana atalım. Kaçı kana kay? Buna Moğol 5.000 dedi, ak 5.000. Ekon jakkan alırız. Daha Ökönte. düşmeyiz mi? Ben çimakı 5,5'dan sattım. 5.000. 4,5'dan yük olan. Yok. 5'ten olsa benim. Aytım. 5'ten olsa alıp getiniz benim. Yet. Mana ökön alan Evet, ökönten. Men de mınday. Mo 10 gol salgan yok. Mındayla şükür o kadar. Şunday çıkırgan. Özün şunu atasın. Mana ke. Çoğun aytmay men satıp bilem gayra satam. Aa. Al ne? Bunu aksal koç. Ya. Ak. İyi. Böyle koç. Kana ki. Bana suranç. Paket ver. Fakat versin. Paket ya.